Уһук Илин региоҥҥа биир гектар сири үллэрии туһунан сокуон бүгүҥҥүттэн олоххо киирдэ. Өр кэмҥэ общественнай дьүүллэһии, араас итэҕэс-быһаҕас түгэннэри ситэрэн биэрии үлэтэ депутаттар өттүлэриттэн ыытылынна. Сокуон сүрүн тутулун ылан, Дальний Восток пилотнай бырайыагар хапсыбыт оройуоннарыгар бүгүн сайаапка тутан саҕалаатылар. Алексей Семенов сюжета. Спартак Тумусов бүгүн МФЦ киинигэр биир гаас сири ыларга сайаапка түһэрэ даҕаны кэлбэтэр босхо сири үлэрии туһунан сокуону бэркэ диэн билэр. Ол эбэтэр кини Нерюнгри оройуонугар буолбакка, алтынньы ый бастакы күнүгэр Саха сирин үрдүнэн түҥэтэн саҕалаатахтарына сайаапка түһэрэргэ бэлэмнэнэр. Бу куорат таһыгар ылыах баҕаран холобур. Киһи үппү да курдук хайыан сөптүбүт да сирдээх буоллахха уже ону маны ол киһи хайыан сөп дьарыктаныан сөп буоллаҕа дии. Ону-маны олоххо киллэрэн, ону-маны үүннэрэн хайаан диэбит курдук. Түүҥҥэттэн саҕалаан Дальнай Восток тоҕус муниципальнай оройуонугар биир гаас сири түҥэтэн саҕалаатылар. Саха сириттэн Нерюнгри пилотнай бырайыак быһыытынан киирдэ. Күн икки саҥарыгар диэри республикаҕа биир да сайаапка киирбэтэ. Холбоон чордон түөрт офистар бааллар. Орган регистрационного учета бараннар заявление туттарыахтарын сөп. Уонна Нерюнгри нэһилиэнньэлэригэр почтанан докуменнары ыытыахтарын сөп. Интириэһиргииллэр эрэ. Именно туох бэрээдэк хайдах буоларын эрэ ыйытар туоһулаһаллар. 5 сыл устата болдьохтоох буор босхо бэриллэр сиргэ тугу баҕар гыныаххын сөп. Тыа хаһаайыстыбатынан дьиэ туттарга эбэтэр бизнес тэринэргэ эмиэ көҥүллэнэр. Сайаапка киирбитин кэннэ 30 күн иһигэр дуогабар түһэрсиллэн нөҥүө күнүттэн сиргэр үлэ ыытан барарын ирдэнэр. Бу сокуон дьайыытыттан эбии 101 нэһилиэнньэлээх пууну таһаарар туһунан. Ол курдук республика ити сокуон норматынан 105 нэһилиэнньэлээх пууну тахсыаҕын сөбүттэн ити 101-ин таһааран эрэбит. Онтон ойуурдаах сиргэ ылар дьоҥҥо мас кэрдэлэрэ бобуллар этэ. Маныаха сорох түҥэтиккэ барыахтаах учаастактар 98 бырыһыаннара мастаах оттоох сиргэ түбэһэллэр. Госдума бүтэһик быһаарытыгар сокуоҥҥа уларытыыны киллэрэн, ойуурдаах сиргэ учаастак ылбыт киһи маһы кэрдиэн сөп. Ол эбэтэр биир гектар сиртэн маһа хойуу буоллаҕына, быһа холоон 460 кубка тиийэ маһы ылыахха сөп. Бу тутууга бэлэмнэммитинэн буолбакка, хатырыктааҕынан ааҕыллан туран. Күн бүгүн 255 мөлүйүөн гектар иэннээх сирэ ойуур фондата баһылаан сытар. Өскөтүн ойуур харыстанар категорияҕа киирсэр, аҕыйах ахсааннаах норуоттар туһанар сирдэрэ эбэтэр ураты харыстанар сиргэ сыһыаннаһар буоллаҕына, эбэтэр уһун болдьоххо дуогабардаһан туһана сылдьар буоллаххына, сокуон быһыытынан ойууру биэрэр эмиэ көҥүллэммэт. Онон ким сайаапка түһэриэн баҕалаах МФЦ эбэтэр быһалыы на Дальний Восток.рф порталга киирэн сайаапкаҕытын суруйуоххутун сөп. Билиҥҥи туругунан Саха сиригэр соҕотох Нерюнгри олохтооҕо докумуонун туттарарга бэлэмин биллэрдэ. Алексей Семенов, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ньурба оройуонугар окко былаан сыллата нүөлсүтүү көмөтүнэн туолар. Мелиорация управлениетын Ньурбатааҕы салаата ууну кэмигэр хаайан билиҥҥитэ былаан 100% туолан турар. Роман Саввинов салҕыыр. Быйыл сайын Бүлүү сүнньүгэр тымныы курааны билгэлииллэр. Билиҥҥитэ күнүһүн куйаас эрээри түүнүн тымныы. Онон аҕам саастаахтар да тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ да от үүнүүтэ мөлтөх буолуо диэн сабаҕалыыллар. Манан сиэттэрэн быйылгы окко былаан нүөлсүтүү үлэтэ хайдах барарыттан быһаччы тутулуктаах. Хөрүүн түүннэр турар балахтан от тэбэн биэрбэт, хойукка дылы кини таххан биэрбэккэ, хойдубакка оннук от мөлтөх үүнүүтэ мөлтөх буолар. Инньэ гынан эбии аһыыка туруо, кураан үрдүк сирдэргэ оччоҕуна оппут аҕыйах буолуо. Ол иһин этэбит били уу уу халыйбыт сирдэригэр, мелиорация үлэлээбит сирдэригэр онно от үүнэрин кэтэһэбит. Бэс ыйын бүтэһик күннэригэр үчүгэйдик күн сылыттаҕына от тэбиэҕэ оччоҕуна оттон кыстыыр оппутун булунар инибит диэн ханаалаахпыт. Быйыл саас эрдэ кэлэн итиэннэ эрдэ халааннаан, нүөрсүтэр систиэмэлэргэ уу сөбүгэр хаайыллан, билиҥҥитэ былаан туолан турар. Бу Ньурба оройуонугар, оттон Сунтаарга быйыл кыһыны сүптү хаһааҥҥытааҕар да элбэх хаар түспүтэ угут сааһы мэктиэлээбитэ. Ол эрэн тыаллаах күннэр туран, ол халыҥ хаартан туга да хаалбата. Онон үрэхтэртэн уу саҥа киирэн эрэр буолан былаан туолбакка турар. Ньурба улууһугар үс тыһыынча кэриҥэ иһири халааннатабыт. Уонна Сунтаар иһигэр 500 туохтаахпыт, гаалаахпыт, онтукпутугар ол Сунтаарга билигин 305 гаатын халыта сытабыт. Уонна нара онтон ордук дьэ 400 кээнэ эрэ тиийэрэ буолуо диэн олоробут. Ол хабаҕалаан, билигин эрдэттэн хабаҕалааммыт. Бу курдук Ньурба Сунтаар улуустарыгар ходуһалары халааннатыы үлэтэ тэтимнээхтик барар. Быйыл от үүнүүтэ мөлтөх буолара сабаҕаланар буолан, былаан туолуута мелиоратордар илиилэригэр. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Самаан сайын айхаллыыр оҕо аймах кэрэ бырааһынньыга Оҕо көмүскэлин күнэ. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһин Бүлүү куоратыгар уһуйаан иитиллээччилэрин хаамыытыттан саҕаланна. Быйылгы бырааһынньык биир бэлиэ түгэнинэн оҕо оонньуур саҥа площадката таҥыллан үлэҕэ киирбитэ буолла. Площадканы Бүлүү куорат дьаһалтата үбүлээтэ. Оттон Сунтаардааҕы ис дьыала отдела бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ Тойбохойдооҕу оҕо дьиэтигэр күндү бэлэх, бэлэһипиэттэри үөрүүлээх быһыыга туттарда. Сиһилии Мария Кобельянова сырдатар. Сунтаардаах ис дьыала отделыгар хас да сыл устата хаһаайыннарыттан уччуйбут бэлэһипиэттэр туһата суох сыппыттарын, өрөмүөннээн, кырааскалаан, чөлүгэр түһэрэн Тойбохойдооҕу оҕо дьиэтигэр бэлэх быһыытынан биэрдилэр. Хайын кэлин оҕолорго уонча велосипед бэлэхтээтибит. Бу итээччилэргэ маннык акция бара туруохтаах диибин. Сунтаардааҕы полиция Тойбохой оҕо дьиэтигэр попечитель быһыытынан арааһынан күүс-көмө буолар. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктартан саҕалаан араас акциялар олохтоон бу сыллар усталарыгар элбэх көмөнү оҥордулар. Бу биһиги оҕолорбутугар бу ымбыт үлэһиттэрэ бу үөрүүлээх күннэригэр маннык улахан бэлэҕи оҥорбуттарыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Оҕо дьиэтигэр билиҥҥи туругунан 16 араас улуустан 34 иитиллээччи баар. Бу 34 оҕоттон 11 оҕото бу бэс ыйын сэттис күнүгэр сайыны көрсүүгэ чаҕылхай бастыҥ үөрэхтээх оҕолоро бу бэлэһиппиэттэри бэлэх быһыытынан тутуохтара. Онтон билигин ким санаабытынан хатааһылаан олус астыммыттарын бэлиэтииллэр. Биэрбиккитигэр махтанабын улахан улахан. Еще это велик. Велик Биһиги наһаа үөрдүбүт. Биһиэхэ оҕо күрэҕэр, оҕо үөрүү күнэҕэр велосипед бэлэхтээттэрэр үөрдүм. Дьэбиннирэн, эргэрэн, туһата суох хаалыахтаах билэһиппиттэр. Хата иккистээн сөргүтүллэн оҕо үөрүүтүн үксэтэллэр. Мария Кобельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бүгүҥҥү аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнэ Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгин кырачааннарыгар икки бүк үөрүүлээх буолла. Ол курдук улууска бастакынан уһуйаан тэлгэһэтигэр музей арылынна. Өбүгэ үгэһигэр такайар тупсаҕай тутууну уус Михаил Яковлев ситэрэн кырачааннарга үтүө бэлэх оҥордо. Аһаҕас халлаан анныгар тупсаҕайдык оҥоһуллубут музей ааттыын да саха олоҕо диэн. Кэҥэс тэлгэһэ уҥа өттүгэр чороон куттаах оҕо маһа араҥаччылыыр арчылыыр. Онтон балаҕаҥҥа этэргэ дылы саха тыына, саха санаата сатыылаабыт. Бурдук тардар суоруна таас, талкы мас, долбуурга чороон ыаҕайа, үтүө үгэһи сиэри-туому кырачааннарбытыгар тиэрдии тутаах санаабыт диэн этэр уус Михаил Яковлев. Миитэр италар оҕолор крокодил до дииллэр эти тугу талкыны. Оны тэбин хуба бу былыр маннык тирии митэллэр үһү диэн таҥас сапаҕа яҕардаҕын. Ону оҕону өйдөөн хаалар булайым. Ону курдук толкуй хаалар оҕоҕо. Билигин Маҕарас бөһүөлэгин Туллукчаана оҕо сайдар киинэ нэһилиэк биир тутаах тэрилтэтэ. Манна түөрт бөлөҕүнэн 83 кырачаан сылдьар. Уһуйаан иһинэн күн бытархайа үҥкүү коллектива баар, Сандаара муода студията үлэлиир. Төрөппүттэр эмиэ араас куруһуогу ыыталлар. Оҕону бүтүннүү тула өттүттэн иһирдьэ буоллун, таһырдьа буоллун, дьиэтигэр буоллун, кинини сайыннарар, кинини үөрдэр-көтүтэр эйгэ баар буоллаҕына оҕо үөрэ-көтө сылдьан, оонньуу сылдьан бэйэтэ бэйэтигэр сайдар. Биһиги саамай бастакы сорукпут ол улахан дьон кинилэргэ услуобуйа тэрийиэхтээхпит. Сылаас эйгэни услуобуйаны олохтооһуҥҥа санаа күүс түмүллэрэ ылбычча буолбатах. Горнайга сылга үс сүүсчэкэ кырачаан күн сирин көрөр. Нэһилиэнньэ ахсаана эбиллэр. Онон билигин Кэптин бөһүөлэгэр сомоҕо күүһүнэн биэһэн миэстэлээх оҕо саадын туталлар. Салгыы Дьиикимдэҕэ орто суртка тутуу барыахтаах. Хас биирдии бөһүөлэкпит биһиэхэ 500-тэн элбэх нэһилиэнньэлээхтэр. Уонна нэһилиэк аайы оҕо төрөөһүнэ үчүгэй. Онон буоллаҕына детсадтарбыт кураанахсыйан туруохтара диэн санаабаппыт. Оҕо чугдаар саҥата ырыата-тойуга бүгүн Туллукчааҥҥа хойукка диэри чуопчаарда. Өбүгэ үгэһинэн оһуокайдаан эргийдилэр, кылыйа сырса оонньоотулар. Ол аата саха олоҕо салҕанар, кэскилэ тэнийэр. Екатерина Осова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Горнай, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускайга Комсомольскай болуоссатыгар Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаана Виктор Лебедевы өйүүр акция ыытылынна. Бу туһунан Нюргуяна Егорова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүн. Ыраас халлааҥҥа тиҥнээх ардах кэриэтэ Россия чемпиона Виктор Лебедев Риаҕа сүүмэртэн аккаастанар туһунан этиитэ барыбытын соһутта да, ыксатта да. Бэҕэһээ Россия спортка министрэ Виталий Мутко спортсмен тус быһаарыныы ылынара бэйэтин бырааба. Ол эрэн Рио-де-Жанейроҕа күүстээх хамаанданы ыытарга дьулуһуохпут диэн тоһоҕолообута. Виктор барытын толкуйдаан араҥалаан баран маннык боростуойа суох быһаарыныы ылынным диэн эттэ. Бу түгэҥҥэ үтүөлээх тренер Дмитрий Миндиашвили Виктор Олимпиадаҕа барар кыахтаах уонна толору бырааптаах наада буоллаҕына Президент таһымыгар кэпсэтии барыаҕа диэн «Комсомольская правда» хаһыакка иһитиннэрдэ. Онтон тус тренера Владимир Мадасян 10 сылы быһа үлэлээн кэлбит дьыалабыт таах хаалбакка, салгыы тустуохпутун наада диэн этэр. Виктор үгүс улахан түһүлгэлэри кыайбыта бу күҥҥэ 57 киилэҕэ киниэхэ тэҥнэһэр киһи суох. Я думаю, что это дело времени. Понимаете, время у нас есть. И не будем сильно ускорять это событие. Я понимаю, всем хочется быстро все, но быстро в этой жизни, когда большой спорт, там надо очень грамотно подойти, чтобы он взялся за дело и пошел делать хорошее дело. Это не просто так, а надо ему настроиться, уверенно пойти и взять вот от народа вот эту поддержку, вот это чтобы он не, как бы виноватым себя не почувствовал. Виктор интервьютугар ыалдьааччыларым аттыбар баалларыттан мин дьоллоох этим диэн санаатын үллэстибитэ. Бүгүн кини маннык ыарахан түгэҥҥэ түбэспит кэмигэр ыалдьааччылара тустууну уонна Викторы убаастыыр, сыаналыыр дьон чемпиоммутун хайаан да көмүскэһэр хаһааҥҥытааҕар да өйүүр, өйдүүр кэммит тирээн кэллэ диэн Комсомольскай болуоссакка биир санаанан аахсыйаҕа муһунна. Онто Виктор тугар кэллэхпит. Onun bitti. Бини барыан аҕаларатыр курдук. Викторы биир дойдулаах буоларын быһыытынан поддержкалыы кэллибит. Виктор биһи иин эрэнэбит. Эн бу манна хацка хайдаххыный, оннук буолуохтааххын. Киэн туттар бөҕөспүт Олимпа чыпчаалыгар тиэн бэйэтин норуотун ааттатыа, биһигини үөрдүө көтүтүө. Бүгүн Комсомольскай болуоссакка тустуу ыалдьааччылара Викторга бэйэлэрин баҕа санааларын этээри былаахтарын өрө туппутунан плакаттарын иннилэригэр тутан тиийэн кэллилэр. Бүгүн киэһэ манна петицияҕа илии баттааһынын хомуйуохтара уонна бүгүҥҥү аахсыйа улахан оһуохайынан түмүктэниэҕэ. Виктор биһиги эйиигин кытары бэринимэ кытаанах характергын көрдөрөн Олимпиадаҕа тэлбит суолгун тиһэҕэр диэри тириэрт. Нюргана Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.